Ӕнусты сӕрты ахизгӕ историйы йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст кӕмӕн ӕрцыд, уыдоны хсӕн сты паддзахадон архайджытӕ, культурӕйы ӕмӕ спорты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадӕн ӕмӕ йӕ адӕмӕн стыр хӕрзты чи бацыд, ахӕм адӕймӕгтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр се ппӕты хсӕн бӕрӕг дары иу ном. Ирон адӕмӕн афтӕ уарзоны ӕмӕ йӕ мыггагӕй нӕ, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр номӕй хонынц. Къоста. Нӕхи Къоста. Алчидӕр нӕ йӕхи нымайы Къостайы фӕдоныл. Фӕлӕ уыцы ном райсыны аккаг сты ӕрмӕстдӕр хуыздӕрты хуыздӕртӕ. Ӕмӕ абон сты не студийы. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй национ телеуынынад сарӕзта Цӕгат Ирыстоны нырма чи нӕма уыд, ахӕм программӕ «Телевизион интеллектуалон хъазт». Ног телеуынынад уын кӕны ӕхсызгон лӕвӕрттӕ. Уӕвгӕ, ацы аз нӕ телекомпани снысан кодта Къостайы азыл. Уымӕ гӕсгӕ нӕ эфиры фендзыстут бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Ӕмӕ ма йӕ иу хатт зӕгъдзынӕн, ног телеуынынады ног программӕтӕ. Абоны хъазт уымӕн ӕвдисӕн. Не студийы сты скъоладзауты хсӕн телевизион хъазты ӕрдӕгфиналы архайджытӕ. Ӕвзарӕн къӕпхӕны сӕрты ӕнтыстджынӕй ахызтысты ӕмӕ, зӕгъӕн ис, уӕлахизмӕ сӕ цалдӕр къахдзӕфы йеддӕмӕ нӕ хъӕуы. Еуӕдӕ базонгӕ уӕм, Къостайы хуыздӕр фӕдоны ном райсыны аккаг чи у, уыцы кӕстӕртимӕ. Алагиры районы минӕвар Ахъиты Авраам. Дзӕуджыхъӕуы районы минӕвар Хамыхъоты Алан. Михайлова Таира, Дзӕуджыхъӕуы минӕвар. Ӕрыдоны районы кӕстӕр Дзыгасты Дианӕ. Рахизфарсы районӕй Кокуаты Кристинӕ. Рахизфарсы районы минӕвар Тебиаты Виктория. Зӕрдиагӕй уӕм кӕсын, цин уыл кӕнын, зонын ӕй, иуылдӕр стут хорз ӕмӕ аккаг кӕстӕртӕ, ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы уӕлахиз. Уӕ зонындзинӕдтӕн та уын абон аргъ кӕндзӕн Национ музейы Къостайы мемориалон хӕдзары хицау Габеты Лаура. Алыбон ӕгас нӕм цу, Лаура. Тынг ӕхсызгон мын у дӕ фенын, ӕмӕ дӕм нӕ кӕстӕртӕ куыд кӕсынц? Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у сӕ фенын. Кӕсынц мӕм тынг зӕрдӕргъӕвд, ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕнтыстджынӕй куыд бацархайой, афтӕ. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, Лаура. Еуӕдӕ цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ нӕ хъазты райдиан сымах кӕсдзыстут эссетӕ. Сӕ темӕтӕ сын зонут, уӕхи бацӕттӕ кодтат, хуыздӕр чи уыдзӕн, уый та равзардзӕн Лаура. Фыццаг Хамыхъоты Алан, Табуаси. Мӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕй иу у Ракӕс. Хетӕгкаты Къоста ацы ӕмдзӕвгӕ ныффыста 1885 азы, Бетырбухӕй куы сыздӕхт, йӕ бирӕ тухӕнты фӕстӕ, уӕд. Дисы ӕфтауы мӕ ацы ӕмдзӕвгӕ. Цас хъуыдытӕ, сагъӕстӕ, ӕнкъарӕнтӕ ис ацы рӕнхъыты. Зӕрдӕ агайынц, зӕрдӕмӕ хизынц тынг арф. Цӕстытыл уайынц йӕ сидзӕры бонтӕ. ӕцӕгӕлон бӕсты йӕ хъизӕмар цард. Фӕхӕссон ма загъта уӕддӕр, фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр, мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрцыди. Поэты зӕрдӕйы баиу сты тыхджын ӕнкъарӕнтӕ. Иуӕй цин ӕмӕ уарзт куы скаст нӕ цъитиджын хӕхтӕм, иннӕмӕй маст ӕмӕ хъыг куы федта йӕ адӕмы йӕхицӕй фыддӕр, ӕнӕсомбон, ӕнӕфидӕнӕй. Сӕрибары фӕндагмӕ чи у сӕ раздзог? Адӕмы маст басыгъта Къостайы зӕрдӕ. Адӕмы хъыг бахордта йын йӕ уд. Фӕдисы хъӕр кӕны уӕларвон зӕдмӕ: Е, Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Бузныг. Бузныг. Ахъиты Авраам. Бирӕ уарзын Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, поэты алы уацмыс дӕр ссардта фӕндаг ирон адӕймаджы зӕрдӕмӕ. Райдай хистӕр фӕлтӕрӕй ӕмӕ фӕуы сабитӕй. Кӕстӕртӕ дзы ссарынц зондамонтӕ, рӕвдауӕн ныхас. Хистӕр кары адӕм дзы фенынц сагъӕстӕ, зарджытӕ. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ уадзынц ӕмӕ уагътой адӕмы зӕрдӕты тых ӕмӕ ныфс. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ арф ныххызти поэты автобиографион ӕмдзӕвгӕ «Ныфс». Къоста ныхас кӕны йӕ фыдимӕ, царды цы фӕндаг равзӕрста, уый тыххӕй. Сывӕллон бонтӕй фӕстӕмӕ тынг бирӕ уарзта аивад. Сфӕнд кодта аивӕдты академимӕ бацӕуын. Леуан та фӕндыди, цӕмӕй йӕ иунӕг фырт суыдаид афицер. Къоста бирӕ уарзта йӕ фыды. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕхудт дӕр никуы ныххауд. Уый фыста, мӕ фыды ӕз канд уарзгӕ нӕ, фӕлӕ ма йын ӕнӕкӕрон аргъ дӕр кодтон. Леуан не мбӕрста, йӕ фырт цы ссардта аивады. Леуаны фӕндыд, цӕмӕй йӕ хъӕбул рӕзтаид ӕнӕмастӕй, алцӕмӕй ӕххӕстӕй. Фӕлӕ Къоста йӕхицӕн ӕнцон цард нӕ агуырдта. Уый фӕнды йӕ мӕгуыр адӕмӕн баххуыс кӕнын, се нкъард зӕрдӕтӕ сын рухс бауадзын. Фӕндыди йӕ адӕмы сӕрибарыл тохмӕ сразӕнгард кӕнын. Адӕмы ӕбар царды аххосджын уыдысты паддзах ӕмӕ йӕ фӕсдзӕуинтӕ. Афицертӕ та уыдысты уыцы фӕсдзӕуинтӕй. Къоста йе мдзӕвгӕ ныфсӕй уӕздан дзуапп дӕтты йӕ фыдӕн, цард йӕхицӕн цы фӕндаг снысан кодта, ууыл. Бузныг. Бузныг. Тебиаты Вика. Къостайы ирон фӕндыр у не стырдӕр национ хӕзна. Йӕ алы рӕнхъ дӕр у рӕстдзӕвины фат, йӕ алы дзырд зӕрдӕйы тӕгтӕ агайы. Фӕлӕ мӕ удӕн уӕлдай хӕстӕгдӕр у ӕмдзӕвгӕ Тӕхуды. Поэт дзы уыйас цардбӕллон, уыйас уарзондзинад равдыста, ӕмӕ дисы ӕфтауы, хуымӕтӕг дзырдӕй уый зӕгъын йын йӕ къухы куыд бафтыдис. Тӕхуды, йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад чи уадзы уӕлӕуыл зӕрондӕй. Ацы рӕнхъытӕ мӕнӕн сты мӕ цардамонӕг стъалы. Адӕймаг цӕрынӕн райгуыры. Фӕлӕ зӕххон цард йӕ фӕндаг алчидӕр йӕхицӕн ӕвзары. Дӕ уд рӕвдаугӕ куы фӕцӕрай, дӕ царды нысан куы не ссарай, уӕд уыцы цардӕн цы аргъ ис? Къоста нӕ тӕхудыйы ахӕм хъысмӕтӕй хъахъхъӕны. Ста, Къостайы фӕдзӕхст ӕххӕстгӕнгӕйӕ тырндзынӕн, цӕмӕй мӕ хорз ном, мӕ фыдӕлты кад ӕмӕ ме стыр уарзондзинад мӕ фӕстӕ ныууадзон. Бузныг. Бузныг, Виктория. Михайлова Таира. Хуыцау адӕймаджы куы сфӕлдыста, уӕд дзы бавӕрдта уд ӕнкъарынмӕ, рисынмӕ, уарзынмӕ. Иуӕй-иутӕн та балӕвар кодта тынг стыр, тынг арф ӕмӕ рӕсугъд удтӕ. Уыцы амондджынтӕй иу уыд нӕхи Къоста. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм уды хицау, ахӕм ӕнамондджындӕр уыд уымӕн, ӕмӕ алкӕй рыстӕй дӕр рыстис йӕхи зӕрдӕ. Йе нкъарӕнтӕ фӕндаг ардтой ӕддӕмӕ йӕ курдиаты фӕрцы. Къоста йӕхӕдӕг афтӕ фыста йӕ фыстӕджы. «Я пишу то, что уже не в силах бываю сдерживать в своем изболевшем сердце». Ӕнцон нӕу Къостайы уарзон рӕнхъытӕ мын чи сты, уый зӕгъын. Йӕ алы дзырд дӕр у арф ӕмӕ мидисджын. Фарон мӕхицӕн байгом кодтон ӕмдзӕвгӕ Ракӕс. Уӕдӕй нырмӕ уый у мӕнӕн патриотизмы ӕмӕ фидӕныл сагъӕсы гуырӕн. Цыма нӕм Къоста 100 азты сӕрты кӕсы ӕмӕ уайдзӕф кӕны. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм. Бӕрӕг дӕр нӕ нал ис, цы стӕм. Абон нӕ адӕм цӕмӕндӕр иу бонӕй цӕрынц, нӕ сагъӕс кӕнынц райсомы, райсомыл. Ӕмӕ та уыцы рис дӕр Къоста йӕхимӕ райста. Цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг? Бынтон диссаг та уый у, ӕмӕ мын ме нкъарӕнтӕ, мӕ уарзондзинад Ирыстонмӕ куыд тынг раст ныхӕстӕй снывӕзта. Мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рысти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕз райгуырдтӕн ӕмӕ фыццаг азтӕ цардтӕн Хабаровскы. Арӕх вӕййын Уӕрӕсейы горӕтты, фӕлӕ куы сыздӕхын нӕхимӕ Ирыстонмӕ, уӕд ӕрмӕст ацы рӕнхъытӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц ӕмӕ мӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы фырцинӕй. Ӕвӕццӕгӕн, Къоста йӕ адӕмӕй йӕхи кӕй никуы хицӕн кодта, йӕ хъысмӕт йӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ кӕй баиу кодта, уый тыххӕй ис алы ирон зӕрдӕйы дӕр, уый тыххӕй йӕ алчидӕр уарзы. Бузныг. Бузныг. Дзыгасты Диана. Табуаси. О Хуыцау, куыд зын мын у Къоста ӕмдзӕвгӕтӕй кӕцыдӕр рахицӕн кӕнын. Раздӕр афтӕ нӕ хъуыды кодтон, Фӕлӕ йӕ ныр хуыздӕр куы базыдтон ӕмӕ йӕ куы бамбӕрстон, уӕд мын йе мдзӕвгӕтӕ иууылдӕр систы уарзон. Гъе фӕлӕ дзы уӕддӕр мӕ удӕн адджындӕр ӕмӕ ӕввахсдӕр у Къостайы хӕрзбон. Поэт ын ныффыста Цӕлыккаты Аннӕ йын йӕ уарзондзинадӕн дзуапп кӕй нӕ радта ӕмӕ ӕндӕрӕй кӕй смой кодта, уый фӕдыл. Ӕнкъард ӕмдзӕвгӕ у, дзаг у зӕрдӕйы маст ӕмӕ сагъӕстӕй. Фӕлӕ уӕдӕ цӕмӕн афтӕ тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ? Ӕнӕкӕрон уарзтӕй цы чызджы уарзта, йӕ, йӕ сӕнтты ӕдзух кӕй мысыд, уый йӕ кӕд фыдӕнхъӕл фӕкодта, уӕддӕр ын ӕфхӕрын ныхас зӕгъын йӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы. Бынтон диссаг та мӕм уый кӕсы, ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ уарзон чызг йӕ царды ссара ӕппӕты стырдӕр амонд. Уый та мӕнмӕ гӕсгӕ вӕййы ӕрмӕстдӕр уӕд, ӕмӕ адӕймаджы зӕрдӕйы куы вӕййы рӕсугъд, тыхджын ӕмӕ бӕрзонд ӕнкъарӕнтӕ. Ам Къоста у уӕздан ӕмӕ барон. Нӕ рӕстӕджы ахӕм зондахаст стӕм у. Уымӕ гӕсгӕ хорз уаид, ӕмӕ нӕ абоны фӕсивӕдӕн Къостайы цӕстӕнгас сылгоймагмӕ, уарзондзинадмӕ куы уаид цӕвиттойнаг. Бузныг. Бузныг. Кокуаты Кристинӕ, табуафси. Куыд диссаг у цард! Цас арӕхдӕр кӕсын Къостайы Ирон фӕндыр, афтӕ дзы фылдӕрӕй-фылдӕр арф хъуыдытӕ арын мӕхицӕн. Къоста ӕппӕты фыццаг уыди ирон адӕмы хъӕбул. Йӕ зӕрдӕйы йын уӕлдай мӕт ӕмӕ сагъӕс уагъта йӕ уарзон Ирыстоны уавӕр, йӕ фидӕн, йӕ сомбон. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыст ӕрцыд йе мдзӕвгӕ «Балцы зарӕг» дӕр. Ӕмдзӕвгӕйы ныхӕстӕ йӕ арф мидисмӕ дисы фтауынц тынгӕй-тынгдӕр. Кӕд Къоста нудӕсӕм ӕнусы сидтис Иры лӕппутӕм, цӕмӕй сӕ зонд, сӕ цард ӕппӕтӕй дӕр снывонд кӕной адӕмы рухсдӕр фидӕныл, уӕд ӕз, куыд рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвар, сидын, цӕмӕй ӕмзонд, ӕмвӕнд уӕм. Цӕйут, ӕфсымӕртау раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Куыд ма ис уымӕй арфдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр зӕгъӕн нӕ амондджын фидӕны тыххӕй? Къостайы бӕллиц сыххӕст. Цӕгат ӕмӕ Хуссар кӕрӕдзийы бамбӕрстой. Куыд ис нӕ фидӕнӕн амондджын уӕвӕн, кӕд ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг рохуаты зайы? Куыд ис уӕвӕн, ӕмӕ Къостайы ирон фӕндыр иронау ма кӕса ирон лӕг? Сидын нӕ фӕсивӕдмӕ. Ма бауадзӕм сӕфын нӕ мадӕлон ӕвзаг. Рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй, нӕ мадӕлон ӕвзаг та нӕ иугӕнӕг. Бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ уе ппӕт ныхӕстӕ дӕр фӕцыдысты, уӕ алкӕй эссе дӕр. Бар мын куы уаид, уӕд уе ппӕтӕн дӕр раттин рӕдыдӕн бар, фӕлӕ кӕронбӕттӕн дзуапп ратдзӕн нӕ эксперт. Йе нӕ мӕхицӕн фӕфиппайдтон Хамхъоты Алан, равдыста дзы артистизм, аив дзырд. Стӕй ма Дзыгасты Дианӕ дӕр аив дзырд ӕмӕ Кокуаты Кристинӕ. Гъер ацы ӕртӕйӕ ӕз равзардзынӕн Аланы. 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 Хорз. Алан, эксперттӕн ДС банымадта хуыздӕрыл, уымӕ гӕсгӕ дын абоны хъазты ис рӕдыдӕн бар. Иунӕг хатт дзуапп куы нӕ зонай, уӕддӕр дӕ бон уыдзӕн размӕ акъахдзӕф кӕнын. Абон ӕрдӕгфинал кӕй у, уымӕ гӕсгӕ уыцы бар мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у. Куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй ӕрхӕццӕ фыццаг туры рӕстӕг. Йӕ домӕнтӕ уын ӕнӕзонгӕ не сты. Сымах фӕйнӕгыл плазмӕйыл уындзыстут тымбылджытӕ. Фыццаг дзуапп чи дӕтты, уый зӕгъы нымӕцон, ӕмӕ дзы ӕмдзӕвгӕ йӕ ныхӕстӕ цавӕр хуызыл фӕзындзысты, уыцы хуызы фӕндагыл чи лӕууы, дзуапп дӕтдзӕн уый. Бамбӕрстат ӕй, нӕ? Йӕ уд Алан, фыццаг ды взарыс. Фӕндзӕм. Фӕндзӕм. Фӕндзӕм ӕртӕккӕ фендзыстӕм, цавӕр хуызыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ сты. Фиалкӕ хуыз. Фиалкӕ хуыз Авраам. Дӕ дзырдтӕ сты фӕбур, нӕ хортӕ, нӕ фос. Диссаг дӕ. Фӕззӕг. Ӕхсӕлы, ызгъӕлы, лӕджирттӕг фӕбур, мигъ бады цӕгаты, нӕ йӕ тавы хур. Нӕ? Ӕркарстам, ӕрластам нӕ хортӕ, нӕ хос, чи кусы йӕ мусы, чи лвыны йӕ фос. Авраам раст дзуапп радтай, размӕ иу къахдзӕф. Ӕмӕ ныр та ды взарыс иннӕ тымбылӕг. Ӕхсӕзӕм. Ӕхсӕзӕм. Уым та цымӕ ныхӕстӕ цавӕр хуызыл фыст сты? Ныхӕстӕ фыст сты бурбын сырх хуызыл, уымӕ гӕсгӕ дзуапп дӕтдзӕн, уыцы хуызы фӕндагыл чи лӕууы, уый Дзыгасты Дианӕ. Уыныс дӕ ныхӕстӕ, нӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ лӕскъдзӕрӕн. Лӕскъдзӕрӕн. Раджы уӕйыгмӕ лӕскъдзӕрӕн иу мӕгуыр лӕг цард. Нал уыд мӕгуыр лӕг йӕ сӕрӕн, удхарӕй йӕ мард. Адӕммӕ кӕм уыд фыд-зӕрдӕ иуцӕстон сӕтой, хоры къутуйау йӕ тӕнтӕ бинаг был кӕфой. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Раст дзуапп радтай, къахдзӕф размӕ. Ныр та ды взарыс. Цыппӕрӕм. Цыппӕрӕм цъӕх. Цъӕх фӕндагыл лӕууы Тебиаты Виктория. Дӕ ныхӕстӕ Хуыцау, фӕдзӕхсын, дӕу дӕр дзы хай, хуыздӕр бынат, уый-иу кӕн. Сыст райсомӕй лӕгау, ныхсӕппонӕй дӕхи ӕмӕ скув, Хуыцау, фӕдзӕхсын дын мӕхи. Иттӕг раст, нӕ Лаура, иттӕг раст. Ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр уынӕм плазмӕйыл. Виктория, къахдзӕф размӕ. Ныр та ды взарыс? Дыккӕгӕм. Дыккӕгӕм. Сырх. Сырх фӕндагыл лӕууы Хамыхъоты Алан. Дӕ ныхӕстӕ сты мӕ сау зӕрдӕ, нӕ тӕрсын, фӕлӕ Фӕндыр фӕндыр ысцӕгъддзӕн цӕстыты сыгӕй. Дӕ ныхӕстӕм бакасттӕ, дӕ бонӕй ӕрхъуыды кӕнын, кӕцы ӕмдзӕвгӕ исты Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цыма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард, ӕнӕхай. Иттӕг раст ӕмдзӕвгӕ уынӕм плазмӕйыл къахдзӕф размӕ. Ныр та ды взарыс? Ӕвдӕм. Ӕвдӕм. Ныхӕстӕ фыст сты цъӕх хуызыл, цъӕх фӕндагыл лӕууы Кристинӕ. Дӕ ныхӕстӕ сты мӕ ныййарӕг ӕвзаргӕ тын. Дӕ фыртӕн куы асӕтта, Додой куы райса йӕ над. Усгур лӕппуйау дӕ ницуал бадомдзӕн. Чи ма йын райсдзӕн йӕ туг? Ма ку, фӕуром дӕхи. Салдат. Салдат. Ӕртӕккӕ йӕ фендзыстӕм плазмӕйыл. Иттӕг раст дзуапп. Размӕ ракъахдзӕф кӕн. Ӕмӕ ма дӕуӕн дӕр дӕ бон у равзарӕн Таирӕйӕн ӕмдзӕвгӕ. Ӕртыккаг. Ӕртыккаг. Райгуырӕн хӕхтӕ, мӕстӕй уӕ исчи, хынджылӕг кӕнынц, афтӕ ныппырх кӕны, сӕфт кӕнӕм. Додой. Додой. Дӕумӕ гӕсгӕ Додой у? Ӕмӕ уӕдӕр кӕсӕм, кӕддӕра раст дӕ ӕви нӕ? Додой, раст дӕ. Къахдзӕф размӕ. Ацы тур уын тынг ӕнтыстджын рауад. Иуылдӕр размӕ ракъахдзӕф кодтат. Мӕ зӕрдӕ дарын, афтӕ дӕр иннӕ къӕпхӕнты дыл афтӕ ӕмрӕнхъ кӕй цӕудзыстут, ууыл. Бузныг. Ӕрхӕццӕ нӕ хъазты дыккаг туры рӕстӕг. Къостайы сфӕлдыстадон бынтыл куы дзурӕм, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ нӕй бирӕ нывтӕ кӕй ныууагъта, уый тыххӕй дӕр. Зонгӕ уын сты, кӕйдӕр арӕхдӕр уынут, цавӕрдӕр нывтӕ афтӕ парахат не сты ӕмӕ сӕ фенӕн ис ӕрмӕстдӕр музейты. Фӕлӕ скъоладзау уӕвгӕйӕ ахуыр кӕнут ӕмӕ хъуамӕ махӕй хуыздӕр зонат йӕ нывтӕ ӕмӕ семӕ баст цаутӕ. Абон сыл ныхас кӕндзыстӕм мах дӕр нӕ хъазт рӕстӕг. Дӕтдзынӕн фарста ӕмӕ уӕ хъӕудзӕн дзуапп раттын. Фыццаг Хамыхъоты Алан. Ацы ныв аивад иртасджытӕ ӕвӕрынц Чырыстийы уӕларвон сурӕтмӕ хӕстӕг. Цавӕр нывыл цӕуы ныхас? Сыгъдӕг Нинӕйы ныв. Ацы фарстатӕн музейы кусӕгӕй дзуапп хуыздӕр чи зондзӕн? Лаура раст у? Нӕу. Къостайы автопортрет сныв кодта 1900 аз райдайӕн. Чырыстийы уӕларвон сурӕтмӕ хӕстӕгыл нымайынц Къостайӕн йӕ автопортрет. Алан, хъазты райдиан дын дӕ эссе банымадтой хуыздӕрыл, уымӕ гӕсгӕ дын ис рӕдыдӕн бар. Ома, хъазты рӕстӕг раст дзуапп куы нӕ радтай, уӕддӕр иу хатт размӕ акъахдзӕф кӕнын. Ӕртӕккӕ дзы спайда кӕндзынӕ ӕви фӕстӕдӕр? О, ӕртӕккӕ. Ӕртӕккӕ. Уӕдӕ размӕ ракъахдзӕф кӕн. Йе рдын рӕдыдӕн бар нал ис. Дарддӕр Авраам фарста дӕумӕ. Къостайы цалдӕр нывы фенӕн ис сывӕллӕтты. Сӕ иуы та дзы йӕхи гыццыл лӕппуйӕ сныв кодта. Цавӕр нывы кой кӕнӕм? Дондзау. Дондзаутӕ. Лаура? Раст у. Раст дзуапп у. Ӕмӕ мысинӕгтӕм гӕсгӕ кӕй дзы сныв кодта, хъуыдыйӕ кӕныс ацы нывыл? Йӕхи. Йӕхи ӕмӕ? Йӕ мады. Йӕ мады. Иттӕг раст дзуапп. Размӕ ракъахдзӕф кӕн. Иннӕ фарста ӕрхаудзӕн Тебиаты Викӕмӕ. Къоста Анна Поповайы портрет кӕй скодта, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Фӕлӕ ма йӕ уарзон чызгӕй уӕлдай Къоста сныв кодта Поповты бинонтӕй иу адӕймаджы. Кӕй ӕмӕ куыд хины уыцы ныв? Нӕ йӕ зонын. Лаура Схъарманӕн ӕй кӕн дӕ хорзӕхӕй. Уыцы ныв хуыйны Спас нерукотворный ӕмӕ фыст ӕрцыдис цӕсгомӕй Аннӕйы ӕфсымӕр цӕсгомӕй. Нӕ? Хуынди Мӕнӕ йе роны уыд, нӕ? Петр Яковлевич Попов. Хъыгагӕн раст дзуапп нӕ радтай, Виктория. Дарддӕр фарста Таирамӕ. 1887 азы Дзӕуджыхъӕуы уыд аивадон равдыст. Уыдысты дзы Къостайы нывтӕ дӕр. Сӕ иу конд уыд Тифлисы сылгоймӕгты ахуыргӕнӕндоны заказмӕ гӕсгӕ. Афтӕ тынг хорз ӕмӕ аив рауад, ӕмӕ-иу ӕй чи федта, уыдонмӕ афтӕ каст, цыма удӕгас адӕймаг у, афтӕ. Алкӕй дӕр фӕндыд нывмӕ бавналын. Адӕмы нӕ уырныдта, ахорӕнтӕй конд у, уый. Цавӕр нывы кой кӕнӕм? Сыгъдӕг Дина. Лаура? Раст у. Раст дзуапп у. Ныртӕккӕ йӕ уынӕм нӕ экрантыл. Къахдзӕф размӕ, Таира. Раст дзуапп радтай. Диана дӕр ӕрхӕццӕ. 1897 азы Цӕлыккаты хӕдзары бӕрӕг кодтой сӕ чызг Аннӕйы гуырӕнбон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста дӕр ӕм ӕнӕлӕварӕй не рбацыд. Ӕрбахаста йӕ, равдыста йӕ лӕвар, фӕлӕ дзы ӕрыгон чызджы зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ фӕцыд. Цы йын балӕвар кодта Къоста ӕмӕ Аннӕйы зӕрдӕмӕ бӕлвырдӕй цы нӕ фӕцыд? Йӕ портрет, может? Йӕ портрет ын балӕвар кодта. Аннӕйы, Аннӕйы портрет. Аннӕйы портрет балӕвар кодта. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ йе рчызы зӕрдӕмӕ та цы нӕ фӕцыди уыцы портреты? Йӕ къаба. Йӕ къаба. Ома, цы къаба сныв кодта, уый, нӕ? Лаура, куыд дӕм кӕсы, раст дзуапп у? Раст дзуапп у. Раст дзуапп у. Хетӕгкаты Къоста скодта Аннӕйы портрет, балӕвар ын ӕй кодта, фӕлӕ Аннӕйы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди къабайы хуыз. Нӕ? Раст. Райдианты Къоста портрет куы скодта, уӕд Аннӕйы къаба уыди ӕрвхуыз. Чызджы зӕрдӕмӕ та нӕ фӕцыди. Мӕнӕй уӕд Къоста баивта, мӕнӕй балӕвар кодта, ныртӕккӕ йӕ куыд уынӕм ныв, афтӕмӕй. Раст дзуапп, къахдзӕф размӕ. Кристина. Къоста Хъӕрӕсейы кӕй уыд, уый не ппӕт дӕр хъуыды кӕнӕм. Царди Хъӕрӕсе-Черкесийы фыццаг нывгӕнӕг ӕмӕ поэт Ислам Крым-Шамхаловы хӕдзары. Уӕвгӕ, суанг Стъараполы гимназы ахуыргӕнгӕ лымӕн уыдысты. Сӕ дыууӕ дӕр тынг уарзтой Хъӕрӕсейы кӕмттӕй иу ранмӕ цӕуын. Уыцы рӕстӕг Къоста куыста иу нывыл, ӕдзухӕй йемӕ хаста ӕмӕ та-иу дзы хаттӕй-хатт истытӕ аивта. Цавӕр нывы кой кӕнӕм? Нӕ йӕ зонын. Нӕ йӕ зоныс. Зоныс ӕй, уӕвгӕ йӕ зоныс, фӕлӕ йӕ дӕ бон ӕрхъуыды кӕнын нӕу. Лаура, баххуыс ма нын кӕн. Хъӕрӕсейы Къоста ныффыста дыууӕ нывы. Тибердайы фӕз ӕмӕ Ӕрдзон хид. Йемӕ-иу ӕдзухдӕр Къоста хаста ныв Долина Теберда. Хъыгагӕн, Кристинӕ. Ууыл дыккаг тур фӕци. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Дыккаг туры чидӕр гыццыл сӕрӕндӕр разынди, чидӕр, ӕвӕццӕгӕн, нерв кодта ӕмӕ афоныл не рхъуыды кодта раст дзуапп, фӕлӕ разӕй нырма бирӕ фарстатӕ ис. Хъазт дарддӕр цӕуы ӕмӕ ӕрхӕццӕ ӕртыккаг туры рӕстӕг. Ӕртыккаг туры та, ӕртыккаг къӕпхӕны уӕ дзуапп дӕттын бахъӕудзӕн Къостайы хӕдзар-музейы экспонатты тыххӕй. Видеофарстатӕ уын бацӕттӕ кодтой музейы кусджытӕ ӕмӕ сын ныртӕккӕ радыгай дзуапп дӕтдзыстӕм. Фыццаг райдайдзӕн Алан. Абон мах стӕм Къостасуаты царди уым. Абон дӕр йӕ кад, йӕ фарн ацы хӕдзары цӕрынц. Мӕнӕ ацы лӕдзӕг Къостайы кӕй уыди, уый ӕнӕмӕнг бамбӕрстат. Фӕлӕ цымӕ куыдӕй ӕрцыди хъахъхъӕд ӕмӕ музеймӕ куыд ӕрбахаудта? Ай Къостайы уат нӕу? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕхӕдӕг йӕхи йӕхи цымлӕдзӕг йемӕ хаста ӕмӕ йӕхи йӕхи йӕхӕдӕг ӕй ныууагъта уым. Ома афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, Къоста кӕм царди, уыцы уаты баззад йӕ лӕдзӕг дӕр, нӕ? Уый дӕ дзуапп у? О. Раст дзуапп у ӕви нӕ, уый ӕртӕккӕ базондзыстӕм. Къоста амарди 1906 азы. Уыцы бонӕй дыууӕмӕ цыппарссӕдз азы куы рацыдис, йеуӕд ацы лӕдзӕг ӕрцыди агуырд. Бахъахъхъӕдтой йӕ Гагкайты Иосифы бинонтӕ. Чи уыди Гагкайты Иосиф? Уый уыди сауджын, Лабӕйы царди. Къостайы хорз зыдта, удыгас ма куы уыди, уӕд. Ӕмӕ-иу ын арӕх хъазгӕйӕ афтӕ бакодта: Къоста, дӕ лӕдзӕг ма мын балӕвар кӕн. Куы амарди Къоста ӕмӕ йыл дыууиссӕдз боны куы рацыди, уӕд йӕ хо Уӕлгъа Къостайы дзаумӕттӕй цалдӕр, зынаргъ ын чи уыди ӕмӕ бирӕ кӕй уарзта Къоста, уыдоныл байуӕрста. Ацы лӕдзӕг ӕрхаудта Гагкайты Иосифмӕ. Куыд дӕм кӕсы, раст дзуапп уыди? Нӕ уыди. Раст дзуапп нӕу. Гыццылӕй фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн, Къоста рынчын кӕй уыди, уый се ппӕт дӕр зонӕм. Нӕ, уӕлдайдӕр фӕстаг азты йыл йӕ низ тыхджын кӕнын райдыдта, ӕмӕ ӕдзухдӕр цыди лӕдзӕгимӕ. Йӕ уӕдӕ лӕдзӕгимӕ йӕ аластой Лабымӕ дӕр, ӕмӕ йӕ лӕдзӕг ӕдзухдӕр йӕхи цур уыди. Мӕлгӕ та акодта Лабыйы, ацы уаты нӕ фӕлӕ. Дарддӕр Авраам, дыккаг фарста дӕумӕ. Байхъусӕм ӕм. Мӕн ацы къамисӕн аппарат дӕр у цымыдисаг дзаума. Къостайы номимӕ баст у тынг ӕнгом. Йӕ хицау уыди зындгонд фыццаг ирон къамисӕг. Къостайӕн уыди тугхӕстӕг дӕр, стӕй хорз ӕмбал дӕр. Къостайыл афтӕ ӕууӕндыдис, ӕмӕ иууылдӕр куы рынчын и йӕхӕдӕг, уӕд иууылдӕр йӕ исбон бабар кодта мӕнӕ ацы фотоаппараты хицау. Ацы къамисӕнӕй Къостайы хуыз бирӕ хӕттыты систа йӕ хицау. Мӕнӕ кӕй уынут, ацы къамтӕ дӕр, Къостайы къам дӕр, нӕуи цӕрджыты къамтӕ дӕр ист сты ацы аппаратӕй. Чи уыди уыцы зындгонд къамисӕг? Даргъгомау фарста у, фӕлӕ уӕддӕр фыццаг ирон къамисӕг ӕмӕ арӕх иста Къостайы къамтӕ. Уыцы къамисӕг уыди Джанайты Садуллӕ. Джанайты Садуллӕ. Ӕмӕ уӕдӕ базонӕм, раст дзуапп радта ӕви нӕ? Ӕвӕдза, диссаг куыннӕ у, ацы аппарат абон онг хъахъхъӕд кӕй ӕрцыди, уый. Уыдис Джанайты Садуллӕйы фотоаппарат. Джанайты Садуллӕ ӕрыгон лӕппуйӕ рарасти Нарӕй ӕмӕ бацыди ахуыргӕнинагӕй Алонкинмӕ, Дзӕуджыхъӕуы, абон Сабырдзинады проспект кӕм и, уым, уӕд хуынди Александровский проспект, уыдис къамисӕн салон, ӕмӕ йӕм бацыди ахуыргӕнинагӕй. Ӕмӕ йӕ афтӕ зӕрдӕргъӕвд уыди, ӕмӕ дзы рауади диссаджы къамисӕг. Сси фыццаг ирон къамисӕг. Къостайӕн та уыди, куыд загътон раздӕр, афтӕмӕй тынг хорз ӕмбал, аудгӕ йыл чи кодта ӕмӕ йӕ амӕлӕты бонмӕ йын ӕххуыс чи кодта, уый. Мах хъуамӕ тынг бузныг уӕм Садуллӕйӕн, уымӕн ӕмӕ абон онг Къостайы къамтӕн сӕ фылдӕр систа Джанайты Садуллӕ. Авраам раст дзуапп радтай, ӕмӕ Зӕлинӕимӕ дӕр разы дӕн. Садуллӕйы руаджы нӕм ис Къостайы ист къамтӕ тынг бирӕ. Уымӕй ӕхсызгон у, нӕ, Лаура? О. Раст дзуапп, къахдзӕф размӕ. Виктория, иннӕ фарста дӕумӕ. Мӕнӕ ацы хӕдзары дзаума у ӕнудӕсӕм ӕнусы парахатӕй кӕмӕй пайда кодтой, ахӕм. Абон дӕр ма дзы чидӕртӕ пайда кӕны. Цы хуыйны ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, цымӕ цӕмӕ ӕрцахста музейы ахӕм кадджын бынат? Ацы экспонат ис музейы фыццаг уӕладзыджы, Къоста кӕм царди, уыцы уаты ӕвӕрд. Ай у самовар ма дзы Къоста чай цымдта ацы хӕдзары, Михайловы хӕдзары. Байхъусӕм раст дзуапмӕ. Ацы хӕдзары дзаума хуыйны самовар. Уыдис алы хӕдзары дӕр, ӕнудӕсӕм ӕнусы уыди, парахатӕй кӕмӕй пайда кодтой, ахӕм. Махӕн ӕй балӕвар кодта зындгонд бӕстӕзонӕг, историон наукӕты доктор Хъуысаты Генри. Ссардта йӕ Гибизовы уынджы иу хӕдзары. Уыцы хӕдзары раджы цардис Гӕздӕнты Гуыргъохъ. Гуыргъохъ уыди Къостайӕн хӕстӕгдӕр ӕмӕ ӕнувыддӕр кӕуыл уыди, уыцы адӕмӕй иу. Уыди рухстауӕг, тынг аудыдта ахуырады фарстатыл. Ӕмӕ Къоста арӕх сӕм-иу уыдис уазӕгуаты, мӕ йӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕнӕ цайӕ никуы рауагътой. Нӕ бон фидарӕй зӕгъын у, ацы самоварӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты кӕй нӕ бацымдта Къоста цай, уый. Ныр та мӕ фӕнды Лаурӕйы дзуапп фехъусын. Нӕ ерысгӕнӕг Тебиаты Виктория радта дзуапп, ома у самовар ӕмӕ дзы Къоста арӕх цымдта чай, фӕлӕ Михайловты хӕдзары. Музейы кусӕг Отарты Залинӕ та зӕгъы, ома Къоста дзы цымдта чай, фӕлӕ ӕндӕр кӕйдӕр хӕдзары. Викторийӕн йӕ дзуапп у рӕстӕмбис раст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста дзы цымдта чай, фӕлӕ Михайловты хӕдзары нӕ цымдта. Ам нӕ ме мкусӕг чи у, Зӕлинӕ, уымӕн йӕ дзуапп у раст. Викторийӕн ӕй растыл нӕ нымайӕм. Банымайӕм ӕй. Раст. Нымайын ӕй? Банымайӕм ӕй. Виктория, нӕ эксперттӕн дӕ дзуапп банымадта растыл. Размӕ ракъахдзӕф кӕн. Иннӕ фарста та ӕрхаудзӕн Михайлова Таирӕмӕ. Байхъусӕм ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Къоста ирон адӕмӕн ныууагъта бирӕ литературон бынтӕ. Фӕлӕ цы ныффыста, уыдонӕй йӕ удыгасӕй рацыдис ӕрмӕстдӕр дыууӕ ӕмбырдгонды. Цавӕр ӕмбырдгондтӕ уыдысты уыдон? Иу дзы уыд ирон фӕндыр, иннӕ та йӕ уырыссаг ӕмдзӕвгӕтӕ. Йӕ уырыссаг ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонд. Уый дӕ дзуапп у? О. Ӕмӕ уӕдӕ байхъусӕм. Къоста йӕ удыгасӕй федта дыууӕ ӕмбырдгонды. Йӕ ирон ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд иууылдӕр зонӕм, хуындис Ирон фӕндыр. Йе нӕмбырдгонд та уыди, йӕ уырыссаг ӕвзагыл цы ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, уыдоны ӕмбырдгонд. Уый рацыди ирон фӕндырӕй иу гыццыл раздӕр. Зынаргъ ма нын уымӕн у, ӕмӕ Къостайы къухфыст баззади чиныджы фӕрстыл. Цензурӕ кӕй ахахх кодта ӕмӕ мыхуырмӕ кӕй нӕ бахаудта, уыдон Къоста йӕхи къухӕй бафыста. Цымыдисаг экземпляр, нӕ? Раст дзуапп лӕууы. Раст дзуапп у, иттӕг раст дзуапп у. Иттӕг раст, размӕ ракъахдзӕф кӕн. Диана, ныр та мӕ дӕ дзуапп фехъусын фӕнддзӕни. Байхъусӕм ӕмӕ бакӕсӕм дӕ фарстамӕ дӕр. Ацы хӕдзары Къоста царди дыууӕ уаты. Мӕнӕ йе ркӕм стӕм, уыцы уат ын уыдис ӕрмадз. Куыд уынут, афтӕмӕй уат у дынджыр, ис дзы цыппар рудзынджы, хур ӕм хорз касти, рухс уыди, ӕмӕ нывгӕнӕгӕн та уый у вазыгджын. Фӕлӕ йыл ӕрцыди ацы уаты иу диссаджы цау. Цымӕ цы уыдис уый? Верещагин Къостайӕн балӕвар кодта ахорӕнтӕ, ӕмӕ иуахӕмы Къоста ныууагъта сӕ рудзынджы раз, ӕмӕ йын сӕ уырдыгӕй адавтой. Ӕмӕ расты ӕви нӕ, уый базонӕм. Иуахӕмы газет «Терские ведомости» уыди хъусынгӕнинаг. Воронцовский уынджы нывгӕнӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы уатӕй адавдӕуыдис ахорӕнтӕ, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайӕн тынг зын уыди уыцы хабар. Ахорӕнтӕ ахастой уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ йын лӕвар кӕмӕй уыдысты, уый тыххӕй. Балӕвар ын сӕ кодта зындгонд нывгӕнӕг, баталист Верещагин. Къоста йемӕ зонгӕ уыд Бетъырбухы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Верещагин уыдис Дзӕуджыхъӕуы, Къостайы бабӕрӕг кодта мӕнӕ Ясуаты ӕмӕ йын балӕвар кодта уыцы ахорӕнтӕ. Мӕ йын зынаргъ уыдысты, ахӕм стыр нывгӕнӕг ын сӕ кӕй балӕвар кодта, уый тыххӕй. Лаура, мӕмӕ гӕсгӕ Диана раст дзуапп радта. Диана тынг иттӕг раст дзуапп радта. Иттӕг раст дзуапп. Размӕ ракъахдзӕф кӕн. Кристина, ныр та мӕ дӕу дӕр фехъусын фӕнды, ӕмӕ дын дӕ фарстамӕ дӕр бакӕсӕм, цы дӕм ӕрхауд, уымӕ. Ацы фортепиано у нӕ музейы ахсджиагдӕр ӕмӕ зынаргъдӕр дзаумӕттӕй иу. Цымӕ цӕмӕн? Уый уыди Цӕлыккаты Аннӕйы фортепиано ӕмӕ-иу сӕм Къоста сӕ хӕдзары куы баурӕдта, уӕд-иу цагъта дзы Аннӕ йӕхӕдӕг ӕмӕ Къоста дӕр-иу архайдта йӕхи ахуыр кӕнын. Фортепианойы цӕгъдынӕй, нӕ? Ныртӕккӕ базондзыстӕм раст ӕви нӕ. Ӕмӕ? Ацы фортепиано уыдис Цӕлыккаты Аннӕйы. Иуылдӕр ӕй зонынц Къостайы уарзон чызджы. Балӕвар ӕй кодтой йӕ дыууӕ хистӕр холы Пятигорскы куы рцардысты, уӕд. Къоста Пятигорскы куы уыдис, уӕд-иу фысымуат агуырдта Цӕлыккатӕм хӕстӕгдӕр куыд уа, афтӕ. Алы изӕр дӕр цыдис уырдӕм. Ӕмӕ-иу хъуыста Аннӕйы рӕсугъд цагъдмӕ. Аннӕ уыди курдиатджын музыкант. Йӕхӕдӕг дӕр-иу архайдта ацы клавишӕтӕй исты ацӕгъдын, фӕлӕ йын тынг нӕ уадис. Лаура, мӕмӕ гӕсгӕ растыл банымайӕн ис йӕ дзуапп. Ис, раст дзуапп. Кристина, размӕ ракъахдзӕф кӕн. Иу хатт ма уын зӕгъын бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Ӕртыккаг тур фӕци. Ӕртыккаг туры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ стут кӕрӕдзимӕ тынг хӕстӕг. Еркӕтӕра цыппӕрӕм туры та уӕхи куыд равдисдзыстут? Цыппӕрӕм туры та фарстатӕ сты Нарты фӕткъуыйыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы бӕлас уе ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди, ӕмӕ кӕмдӕр цыдӕр амондхӕссӕг дӕр фӕвӕййы, нӕ? Емӕ йын йӕ тых бафӕлварӕм ацы хатт дӕр. Алан, дӕуӕй райдайӕм. Ацы хатт фарстатӕ иууылдӕр баст уыдзысты Къостайы поэмӕ Фатимӕ-имӕ. Табуафси дӕ дзуапп, дӕ фарста. Ирон театры актертӕй Наибы роль фыццаг чи ахъазыд? Цымыдисаг фарста. Ӕппӕты фыццаг. Тӕбӕхсӕуты Бало. Тӕбӕхсӕуты Бало. Лаура. Раст у. Раст дзуапп у. Бузныг. Къахдзӕф размӕ. Авраам. Слас ды дӕр фарста. Киноныв Фатимӕ кӕцы азы ӕмӕ кӕм систой? Киноныв Фатимӕ систой 1958 азы Гуырдзыстоны. Гуырдзыстоны. Ӕмӕ цавӕр цауимӕ баст уыд, цӕмӕй систой? Ӕххӕст кодта 100 азы йӕ райгуырдыл Кӕй райгуырд? Къостайӕн. Раст дзуапп у, нӕ Лаура? Раст у. Къахдзӕф размӕ. Виктория, фӕткъуы равзар дӕхицӕн, йӕ бынмӕ та фарста. Поэмӕ «Фатимӕ» фыццаг хатт мыхуыры рацыд 1899 азы газет «Северный Кавказ-ы». Ирон фӕндыры хуызӕн йӕ ном дыууӕ хайӕ конд уыд. Цавӕр дыккаг номимӕ йӕ базыдтой фыццагӕй чи бакаст, уыцы адӕм? Кавказаг повесть Фатима. Кавказская повесть? Да. Лаура? Раст дзуапп у. Раст дзуапп у. Къахдзӕф размӕ, Виктория. Угу. Таира? Ирон театры актертӕй Дзамболаты роль фыццаг чи ахъазыд? Уый дӕр классикон фарста. Нал ӕрхъуыды кӕндзынӕн. Лаура, схъӕр-ма нын ӕй кӕн. Ирон театры актертӕй фыццаг хатт Дзамболаты ролы ахъазыд Мерденты Юрий. Мерденты Юрий. Бахъуыды йӕ кӕндзынӕ ныр? Хорз. Диана, дарддӕр ды. Киноныв Фатимӕ афтӕ кӕй апарахат уыдзӕн, уый, ӕвӕццӕгӕн, йӕ аразджытӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты. Фӕлӕ киноныв историйы арф фӕд ныууагъта. Национ наукон библиотекӕйы бӕстӕ зонӕн хайады кусӕг йӕ уацтӕй иуы куы ныффыста, афтӕмӕй кинонывмӕ бакастысты 87 бӕстӕйы 16 милуан адӕймаджы. Ӕндӕр ӕвзӕгтӕм ӕй тӕлмац дӕр ракодтой. Мӕн та уӕ бафӕрсын фӕнды, киноныв Фатимӕ-йы артисттӕ иронау сдзырдтой ӕви нӕ? Ома, киноныв ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгонд уыди? Уыди. Уыди. Раст дзуапп у. Кинонывы Фатимӕйы актертӕ иронау дӕр сдзырдтой. Фӕскадры сын сӕ хъӕлӕстӕ дзырдтой Тхапсаты Бало, Гасситы Рая, Темираты Давид, Тулаттаты Бексолтан, Мамсыраты Тасолтан ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныртӕккӕ ирон фыстӕй никуал баззад, фесӕфти. Ӕнӕуи та раст дзуапп у, размӕ ракъахдзӕф кӕн. Кристинӕ, дӕумӕ дӕр ӕрхӕццӕ стӕм. Табуафси равзар дӕхицӕн. Къоста йӕ поэмӕ Фатимӕ фыссын райдыдта Бетъырбухы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Фыстӕй фӕци фӕстӕдӕр, Дзӕуджыхъӕумӕ куы рцыд, уӕд. Ӕмӕ йӕ мыхуыры рауагъта газет «Северный Кавказ»-ы 1889 азы. Уый уыди поэмӕйы фыццаг вариант. Фӕстӕдӕр ӕм автор ивддзинӕдтӕ бахаста ӕмӕ йӕ ахӕмӕй зонӕм ныр мах дӕр. Поэмӕйы фыццаг варианты цавӕр сюжет баивта Къоста? Къоста ивддзинӕдтӕ бахаста поэмӕйы цыппӕрӕм, цыппӕрӕм хаймӕ. Ӕмӕ цы бӕлвырдӕй цы баивта? Нӕ йӕ зонын. Нӕ йӕ зоныс. Лаура схъӕрманӕн ӕй кӕн. Дзамболаты мӕлӕт. Уымӕн ӕмӕ уый фыццаг вариант уыди. Фатимӕ куы сыррайы, уӕд Дзамболат йӕхи былӕй аппӕрста ӕмӕ уымӕй бафыста Фатимӕйы тӕригъӕд. Ныртӕккӕ цы поэмӕ кӕсӕм, уым та уыцы сюжет нӕй. Фатимӕ сырра ӕмӕ йойадыл фӕвӕййы. Хъыгагӕн, раст дзуапп нӕ радтай. Уыйадыл цыппӕрӕм тур фӕцис. Фӕндзӕм къӕпхӕны сӕхи куыд равдисдзысты, уый та цалдӕр минуты фӕстӕ базондзыстӕм. Афтӕмӕй хъазты кӕронбӕттӕн къӕпхӕн ӕрхӕццӕ. Куыд ма загътон, афтӕмӕй у кӕронбӕттӕн, уымӕ гӕсгӕ кӕмдӕр уӕм гыццыл зындӕр фӕкӕсдзӕн. Фӕлӕ сымах стут ӕрдӕгфиналы архайджытӕ ӕмӕ уӕ финалмӕ мӕнӕ иу-дыууӕ къахдзӕф йеддӕмӕ нал хъӕуы. Цӕттӕ стут? Алан, дӕуӕй райдайӕм. Къоста Хъӕрӕсе нымадта йӕ дыккаг фыдыбӕстӕйыл. Тынг ӕй уарзта йӕ адӕмы, йӕ ӕрдз. Мысинӕгты куыд фыссынц, афтӕмӕй-иу арӕх райсомӕй ӕрзылд хъӕуы алыварс. Ӕмбырд кодта дидинджытӕ, ӕрбахаста-иу сӕ йӕ хӕдзармӕ ӕмӕ та-иу иннӕты афарста, хорз тӕф нӕ кӕнынц? Ӕмӕ та-иу бафтыдта йӕ ныхӕстӕм, уӕ хӕхтӕ дӕр куыд тынг рӕсугъд сты. Зӕгъ-ма мын, Алан, Къоста-иу Хъӕрӕсейы куы уыд, куы йӕ ахастой, уӕд кӕмӕ царди, кӕй хӕдзары? Уый дӕр Къостайау уыд ӕхсӕнадон политикон архайӕг ӕмӕ мӕгуырты сӕрыл тохгӕнӕг фыссӕг ӕмӕ поэт. Царди Ислам Крымшамхаловмӕ. Ислам Крымшамхаловмӕ. Лаура раст у? Раст дзуапп у Аланӕн. Раст у. Размӕ ракъахдзӕф кӕн. Авраам, кӕд рамын ды та цы радзурдзынӕ? Ӕз дын радзурдзынӕн иу цау. Лӕмбынӕг мӕм хъус. Горӕтмӕ куы ныххӕццӕ дӕн, уӕд балхӕдтон дыууӕ хӕдоны, галстук ӕмӕ сау пары, ома хӕлаф ӕмӕ пинджак. Ау, уӕдӕ пъӕлицӕйы участокмӕ хъуамӕ европӕйаг адӕймаг ӕрбацӕуа, кӕннод цухъайы ӕд хъама куы фӕзынон, уӕд мын ӕй куы байсой. Ӕрбахастон мӕ дзаумӕттӕ фысымуаты номырмӕ ӕмӕ худинаг, мӕ бон галстук бабӕттын дӕр не сси. Афтӕмӕй сӕ ныууагътон. Цы уа, уый уӕд загътон, афтӕмӕй мӕ ног сау пары ауыгъдӕй лӕууы, хицауадӕн йӕхи нӕ равдыста. Куыд ӕй бамбӕрстай, афтӕмӕй ацы фыстӕг у Къостайы фыст. Ӕмӕ Къоста куыд худӕндзаст уыди, афтӕмӕй йӕ хъӕлдзӕгӕй фыста. Фӕлӕ мӕ дӕуӕй та базонын фӕндыди, кӕцы горӕтӕй ныффыста ацы писмо Къоста, кӕм уыди уыцы рӕстӕг? Къоста ацы фыстӕг ныффыста, Херсонмӕ куы ахастой, йе уӕд. Фыста йӕ Цӕлыккаты чызджы мыкъмӕ. Лаура? Раст дзуапп ын у. Раст дзуапп у. Уыди Херсоны, балхӕдта йӕхицӕн сау костюм, ома пъӕлицӕйӕгтӕм хъуамӕ европӕйаг адӕймаг ӕрбацӕуа. Фӕлӕ йӕ фӕстӕ йӕ къух ауыгъта ӕмӕ загъта, цы уа, уый уӕд. Раст дзуапп у. Къахдзӕф размӕ. Афтӕмӕй ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ сбӕрӕг и фыццаг финалист. Дарддӕр Виктория фарста дӕумӕ. Алы бон денджызы цур уӕвын куыд хорз ӕмӕ ӕхсызгон у. Йӕ ивддзинӕдтӕ йын уынын, йӕ хъӕлӕс ын хъусын, сӕйрагдӕр та денджызы хи найын. Сымах ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнут, куыд хорз ӕмӕ пайда у, уый. Ацы фараст бонмӕ афтӕ фӕфидардӕр дӕн, ӕмӕ мӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕниккат. Къах дӕр фӕхуыздӕр, фистӕгӕй бирӕ цӕуын, пуртийӕ хъазын, суанг ма сывӕллӕттимӕ дӕр дугъ кӕнӕм. Фӕлӕ мын тынг нӕ фаг кӕны мӕ бон ныв кӕнын кӕй нӕу, уый. Фыста Цӕлыккаты Аннӕмӕ Къоста. Фӕлӕ цымӕ кӕм уыди уыцы рӕстӕг? Къоста уыцы рӕстӕг уыди Очаковы. Йӕхи надта денджызы. Раст дзуапп Лаура, нӕ? Раст дзуапп у. Раст дзуапп у. Размӕ ракъахдзӕф кӕн. Таира, дӕумӕ дӕр мӕ фӕнды байхъусын. Уӕвгӕ адӕймаг кӕмфӕнды куы уа, уӕддӕр ӕй хъӕуы кусын, нӕ? Йӕхицӕн капек кусын. Къостайы Хъӕрӕсемӕ куы ахастой, уӕд ӕй иу куыстуаты къантормӕ райстой. Уыцы рӕстӕг Къоста ныффыста ахӕм рӕнхъытӕ. Тахтаул Чалган не в силах вдохновить певца. Здесь толкуют лишь о жилах, меди и свинца. Кӕм куыста Къоста уыцы рӕстӕг? Ӕрзӕт къахӕны канцелары. Лаура? Раст дзуапп у. Раст дзуапп у. О, раст дзуапп у. Размӕ ракъахдзӕф кӕн. Диана, дӕумӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг фарста ӕрхауди. Лӕмбынӕг мӕм хъус. Инӕлар Кахановы аххосӕй Къостайы дард ранмӕ кӕй ахастой, уый алчидӕр зоны. Фыссӕг йӕ уацты йӕ ныхмӕ кӕй дзырдта ӕмӕ йӕ Сенька Людоедовы хуызы кӕй равдыста, уый йын ӕфсӕддон лӕг нӕ ныббарста. Йӕ маст дзы иста. Кахановыл цы мӕнггӕххӕттытӕ ныффыста, уыдонмӕ гӕсгӕ Къостайы хъуамӕ ахастаиккой Курскы областмӕ. Уый тыххӕй Къоста фехъуыста Пятигорскы уӕвгӕйӕ. Уайтагъд ацыд Петербургмӕ, архайдта аххосджын кӕй нӕу, уый бамбарын кӕнын. Адвокат Конийы руаджы баивтой, Къостайы кӕдӕм ахастой, уыцы ран. Зындгонд адвокат Федор Конийы руаджы Къостайы Курскы бӕстӕ арвыстой Таврический губернимӕ. Кӕй ӕххуыс бацагуырдта Къоста ӕмӕ йӕм чи фӕкаст Петербурджы? Андухъапар. Хетӕгкаты Андухъапар. Ӕмӕ ма дзы иу чидӕр уыди. Уый нал хъуыды. Лаура? Дзуапп банымайӕн ис растыл ӕрдӕгмӕ, фӕлӕ ма Андухъапарӕн ӕххуыс кодта Софья Тарханова-Есенова. Ӕмӕ ныр дӕуӕй аразгӕ у, размӕ къахдзӕфӕн ын бар дӕттӕм, растыл ын нымайӕм йӕ дзуапп ӕви нӕ? Банымайӕм рӕзты. Раст дзуапп, нӕ? Размӕ ракъахдзӕф кӕнӕд. Бар дын дӕтты эксперт, ракъахдзӕф кӕн. Кристина, ныр та дӕумӕ фарста. Херсоны уӕвгӕйӕ Хетӕгкаты Къоста арӕх фыста Цӕлыккатӕм. Ӕртӕ хойы иуы хъулон кодта. Йӕ писмотӕй иуы мӕм арӕх фыста йе мдзӕвгӕтӕ. Се хсӕн «Дипломатическая нота», «Застонет лишь ветер в трубе», «Перед памятником». Йӕ гуырӕн боны та йӕм арфӕйы телы арвыста ӕмдзӕвгӕ «Одно лишь слово. Поздравляю». Сӕрмагондӕй йӕ номыл ныффыста ӕмдзӕвгӕ «Портрет» ӕмӕ басня «Уайдзӕф». Уал поэтикон лӕвары Къоста кӕмӕн скодта? Куыд дӕм кӕсы? Цӕлыккаты Юлианнӕйӕн. Юлианнӕйӕн. Лаура? Раст дзуапп у. Раст дзуапп у. Размӕ иу къахдзӕф, Кристина. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Йӕ уӕдӕ куыд уынут, афтӕмӕй фондз къӕпхӕны фесты. Финалмӕ ӕнӕмӕнгӕй рацыдысты Ахъиты Авраам ӕмӕ Дзыгасты Дианӕ. Арфӕ уын кӕнын. Фӕлӕ уӕ хӕдфӕстӕ чи лӕууы, уыдонӕй дӕр хъӕуы иу адӕймаджы равзарын, уымӕн ӕмӕ нӕ хъазты финалы архайдзысты ӕртӕ адӕймаджы. Ӕртӕккӕ уӕм уыдзӕн уӕлӕмхасӕн фарста, ӕмӕ уӕ йӕ къух фыццаг чи сдара, уый та бӕрӕг кӕндзӕн Лаурӕ. Уый кӕд раст дзуапп радта, уӕд ын бар уыдзӕн размӕ ракъахдзӕф кӕнынӕн ӕмӕ суыдзӕн нӕ хъазты финалист. Цӕттӕ стут? Ермӕ фӕнды, цӕмӕй дзуапп раттат радон видеофарстайӕн. Нӕ музейы ма ис ноджыдӕр дыууӕ цымыдисаг дзаумайы – тамакодон ӕмӕ нывгӕнӕн альбом. Куыд уӕм кӕсы, цӕмӕн сты музейы? Лаура, фыццаг йӕ къух чи сдардта, дзуапп се ппӕт дӕр зонынц, фӕлӕ. Вика. Вика уыди фыццаг. Вика, дӕуӕн ныхасы бар. Ацы табачница ӕмӕ лӕвар Къоста бал ӕмӕ ацы табачница ӕмӕ альбом Къоста балӕвар кодта Смирновӕн. Смирновӕн. Фендзыстӕм ӕртӕккӕ расты ӕви нӕ? Ацы тамакодон ӕмӕ альбом Къоста балӕвар кодта йӕ ахуыргӕнӕг Смирновӕн, Василий Иванович Смирновӕн. Балӕвар сӕ кодта музейӕн йӕ чызг Нина Васильевна Смирнова. Мӕнӕ куыд фыссы. Из подарков отцу я помню и храню арабчонка, такая табачница. Она с надписью рукой Коста другу и учителю, дорогому Василию Ивановичу Смирнову. Коста. Затем был еще один подарок – альбом дорогой. На нем тоже надпись «Василию Ивановичу Смирнову от благодарного ученика». Эти подарки дорогой памяти не так давно мы передали в музей его имени в Орджоникидзе. Уый уыди 1939 азы. Лаура раст дзуапп у, нӕ? Раст дзуапп у. Раст дзуапп у, ӕмӕ ӕртыккаг финалист сбӕрӕг. Тебиаты Виктория, размӕ ракъахдзӕф кӕн. Афтӕмӕй ӕрдӕгфиналы сӕхи се ппӕт дӕр хорз равдыстой, фӕлӕ амонд бахудти ӕмӕ хуыздӕрты хуыздӕртыл ацы хъазты нымайӕм Ахъиты Авраамы, Тебиаты Викторийы ӕмӕ Дзыгасты Дианӕйы. Сымах стут фыццаг телевизион интеллектуалон хъазты финалисттӕ. Бузныг уын. Бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр. Алан, Таира, Кристина, се ппӕт дӕр тынг хорз уыдыстут. Уӕхи кӕй цӕттӕ кодтат, уый дӕр бӕрӕг уыди. Фӕлӕ хъазт хъазт у ӕмӕ алы хатт иухуызон нӕ вӕййы. Кӕмӕдӕр Нарты фӕткъуы бахудти, кӕмӕдӕр амонды стъалы ферттывта, чидӕр гыццыл сӕрӕндӕр фӕци. Фӕлӕ абоны хъазт ахицӕн афтӕмӕй. Фӕлӕ уын уӕддӕр се ппӕтӕн дӕр зӕгъын бузныг, сымахӕн уӕхи кӕй цӕттӕ кодтат, уӕ ахуыргӕнджытӕн, чи уӕ ахуыр кӕны, ӕмӕ уӕ ныййарджытӕн, Къостайы рӕсугъд ӕвзаг уын чи уарзын кӕны, уыдонӕн. Лаура, дӕ дӕр цыдӕр зӕгъын фӕнды, ӕвӕццӕгӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын, курдиатджын сывӕллӕттӕ сты фыццаджыдӕр бузныг сӕ ахуыргӕнджытӕн, сӕ ныййарджытӕн, стӕй сӕхицӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ ныфс чи рбахаста ӕмӕ хъазты чи ахъазыди, йӕ тыхтӕ чи бафӕлвӕрдта, уый дӕр ахъаззаг у. Уыдон тынг хорз кӕстӕртӕ сты, нӕ? О. Сымах иууылдӕр стут Къостайӕн аккаг фӕдонтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ сӕрыстыр уыдаид. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзбон, уӕхи цӕттӕ кӕнут финалмӕ, иннӕтӕн та царды сӕ къухы уӕлахизтӕ ӕфтӕнт. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.